Provedór Direitus Umanus no Justisa hateten dadur balu iha prizaun Becora no Suai la iha defensór hodi fó asisténsia legál. Defensoria Públiku ninia papél hanesan instituisaun ne'ebé importante, oinsá atu administra justisa, hodi fó satisfasaun ba komunidade liuhusi asisténsia legál ho gratuitu. Maibé Provedór Direitus Umanus no Justisa hateten, PDHJ halo ona monitorizasaun ba prizaun Becora no Suai, no rezultadu husi monitorizasaun ne'e, dadur balu lamenta tebes, tanba la hetan asisténsia legál husi defensór públiku sira. Rezultadu monitorizasaun ne'ebé ke PDHJ halo ba sela detensaun no mós prizaun Becora, Gleno ho Suai. Ne'e husi informasaun ne'ebé ami simu husi dadur sira. Dadur balun lamenta tanba sira la hetan asisténsia legál ne'ebé ke apropriadu. Dala ruma dadur sira balun sira hakarak halo rekursu depois de desizaun em primeira instánsia. Maibé, depois de desizaun primeira instánsia ne'e, advogadu sira nunka bá fó asisténsia. Ami entrega rezultadu monitorizasaun ne'e ba ohin Defensoria, Defensór Públiku Jerál, atu hato'o tanba Defensoria Públika ne'e, tuir lei, nia estabelese ho objetivu ne'e atu fó asisténsia gratuita ba sidadaun sira ne'ebé ke ekonomikamente labele sustenta kustu administrasaun ba sira-nia kazu nian. Entaun, sira tenke tau atensaun ba ida-ne'e. Iha fatin hanesan, Defensór Públiku Jerál rekoñese katak servisu Defensór Públiku nian la fó asisténsia másimu, tanba númeru defensór limitadu. Relatóriu sira ne'ebé iha Defensoria Públika nu'udar parte integrante iha membru advokasia ba prizaun nian. Ami kontinua nafatin tau atensaun ba iha kualkér relatóriu sira ne'ebé tantu mai husi PDHJ nu'udar membru iha be rede advokasia ne'e. Entantu, ami kontinua nafatin tau atensaun. Iha faze hotu-hotu ha'u sempre ko'alia iha média ne'e, hatete tanba kapitál umanu ne'e ita sei dook husi be buat ne'ebé ita-nia espetativa. Entantu, ita aborda kondisoens sira-ne'e, ita hadi'a kondisoens sira-ne'e, no entantu, to'o tempu ida wainhira kuandu ita iha rekursus ne'ebé natoon, ho hanoin buat sira-ne'e ema la presiza hatete tanba ha'u baibain ha'u hatete dehan buat sira-ne'e investimentu sira ne'ebé iha ita la presiza atu bá atu hatete dehan ó tenke halo ida-ne'e, ó tenke halo ida-ne'e. Profisionál sira wainhira kuandu sira preparadu, sira natoon, rekursus ne'ebé natoon, ita la presiza atu bá. Automatikamente sira hatene sira-nia responsabilidade, tuir be Kódigu Prosesu Penál ne'ebé iha, ao mesmo tempo estatutu hatete dehan ida toma responsabilidade ba sira-nia kliente sira. Tuir Câncio Freitas, daudaun ne'e defensór públiku hamutuk 33, no tuir planu sei halo tan rekrutamentu ba defensór públiku 15, no balu sei hela estudu iha Portugal. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.